Mae hi'n 7 o'r gloch yma yn Rhosbach, Ceiathro, ac dwi, Dafydd Iwan, gyda llaw dwi, a dwi'n cael y fraint o gadeirio y drafodaeth yma sy'n dathlu 30 mlynedd o Fentrau Iaith Cymru, a'r teitl anrhydeddus sydd wedi cael ei roi i'r drafodaeth ydy 30 mlynedd o Fentro. A gobeithio byddwn ni'n edrych ymlaen i'r 30 mlynedd nesaf. Ac i'r flwyddyn fawr 2050. Dwi ddim yn bwriadu bod yn y parti y flwyddyn honno, ond mi fyddwn ni yn edrych ymlaen yn ogystal ag yn edrych yn ôl. Gai gyflwyno aelodau'r panel heno. Yn gyntaf mae gynnon ni Lowry Jones, sy'n brif swyddog Mentrau Iaith Sir Caerffili ers 20 mlynedd. Ac yna mae gynnon ni Iwan Hywel, arweinydd tîm Mentrau Iaith Cymru ers 2007. A Gethin Thomas sydd wedi bod yma o'r cychwyn yn aelod y fwrdd rheoli Mentrau Iaith Cwm Gwendraeth ers y dechrau, ers 10 mlynedd ar 20. Ac oedd o'n gadeirydd rhwng 2007 a 2013. Ac yna, yr aelod ola o'r panel ydy Nia Arfon, sy'n erbyn hyn yn reolwr cynlluniau yng Mlynedd i Mentrau. Mae Mentrau wedi cymryd drosodd yng Mlynedd hefyd. A Mentrau, wrth gwrs, ydy mam gwmni Mentrau Iaith Môn. Felly, croeso i'r 4 ohonoch chi, a gai ofyn i bob un o'n ni yn eich tro, gan ddechrau fo Lowry, i egluro beth yw'ch cysylltiad chi ar hyn o bryd gyda Mentrau Iaith. Diolch Dafydd. Ie, fel nodwyd, dwi wedi bod yn gweithio fel prif swyddog gyda Mentrau Iaith Sir Caerffili ers cychwyn y fenter, nôl yn y flwyddyn 2000, a wedi gallu cyfrannu at datblygiad y fenter honno yn ystod y cyfnod yna, a bellach mae'r fenter yn cyflogi tua 70 aelod o staff. Felly dwi'n teimlo'n ffodus iawn bod fi wedi gallu bod yn rhan o'r gwaith yna'r twf yna yn yr ardal lle ges i'n eni a ges i'n magu hefyd. Felly mae wedi bod yn fraint i fod yn rhan o'r gwaith yna ers yr 20 mlynedd diwetha. Ac erbyn hyn wedi bod yn gadeirydd ar y rhwydwaith o Fentrau Iaith ers rhyw 2 flynedd a hanner erbyn hyn. Ac eto wedi teimlo yn ffodus iawn i gael y cyfle i gyfrannu at datblygiad y rhwydwaith a rhannu'n mhrofiadau a dysgu hefyd oddi wrth prif swyddogion eraill. Felly yn falch iawn o fod yma heno i adlewyrchu nôl ar yn hyfnod i gyda'r mentre a hefyd i drafod y dyfodol ar gyfer y rhwydwaith. Diolch yn fawr Lowry. Ac Iwan, os gan i glywed dy gyffes ffydd di. Ia, diolch Dafydd. Mae'n siŵr bod wedi dod ar draws y mentre gyntaf rhyw 20 mlynedd nôl. Digwyddiadau yma'n Llanrwst gan Mentrau Iaith Conwy ar y pryd. Llanas Llanrwst a rhyw ddigwyddiadau yn digwydd yn y dre, rhyw gigs, bandiau o chwarae cystadlaethau am reslof o Orig Williams yn dyfarnu. Mi byth yn pasio rownd gyntaf yn anffodus. A lot o hwyl. A wedyn blynyddoedd yn ddiweddarach yn gweithio i gyrfa Cymru a wedi syrffedu ac yn ysydd y gwir i wneud gwahaniaeth. Dyma weld bod Mentrau Iaith Cymru yn ysbrysebu swyddog hyfforddiant ac ar ôl siarad adre efo Elen o wraig, dyma benderfynu trio am y swydd. Mi oedd y swydd yn golygu cymryd gostyngiad mewn cyflog, petawn neu llwyddiannus. A dyma fynd am y swydd a cael y swydd. Lowry'n un o'r rhai oedd yn cyfweld a ers 2015 bellach yn arweinydd tîm ers 2017 ac mae'n bleser gweithio i'r Mentrau Iaith o dod i adnabod pobl ar draws Cymru. Diolch. Diolch Iwan. Ac Gethin Thomas. Wel, diolch Dafydd, diolch am y croeso a diolch am y gwahoddiad i fod gyda chi. O'n i yn glwm gyda'r fenter o'r cychwyn cyntaf pan sefydlwyd i yma yng Nghwm Gwendraeth nôl yn 1989 a gweud y gwir. Na pryd cychwynodd pob dim. Ar ôl Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd i ymweld â Chwm Gwendraeth yn 1989. Roedd cadeirydd blaengar iawn gyda ni o'r enw Mr D.H. Davies, cyn brif weithredwr Cyngor Sir Dyfed ac yn drist iawn gollon ni fe o'n plith yn ystod y flwyddyn diwetha.
Ond oedd yn gadeirydd ar y Big Five. Dych chi'n cofio'r Big Five oedd yn dewis tîm rygbi Cymru, ond oedd ni 5 oedd yn flaenllaw iawn ynghylch ar Eisteddfod honno, ac sef Sir John Ellis, cyn gyfarwyddwr addysg dyfed sy'n bellach wedi'n gadael ni, y diweddar Ken Lloyd, y diweddar Tommy Schofield a diweddar Roy Evans. A y 5 ohonyn nhw wedi gweld bod na angen datblygu y Gymraeg yn y gymuned a mynd i ymweld gyda y Llywodraeth ar y pryd, yr hen swyddfa Gymreig, ac yn cael dylanwad i gael arian. A cyfarfod cyhoeddus buodd wedyn ni yn ysgol maes yr Yrfa, a lle gwahoddwyd pawb i ddod yna i weld a oedd ni'n mynd i gael menter yn y cwm. A dyna ddigwyddodd. Aeth tipyn o amser cyn i gwireddu ddi, fi'n credu oedd hi'n 91 erbyn bod hi yn gwireddu, 10 mlynedd ar 20 felly, ac wedi bod yn rhan o'r pwyllgor reoli ac ar y pwyllgor gwaith y fenter ers y cychwyn cyntaf. Ac mae bod yn bleser mawr i fod yn rhan ohoni ddi, cyn gadeirydd fel wedodd Dafydd, ond eto yn dal yno ac yn cael cyfleuon i weld yr staff yma yn gweithio mor gyffroes, mor ddidwyll ac yn ymwneud â'r gymuned yn gyfan. Ond gyfn ni sôn mwy am hynny nes blaen, ond pleser pyr yw cael bod yn rhan o Mentrau Iaith. Diolch Gethin, ac i gloi y panel ni Arfon. Noswaith dda. Diolch yn fawr iawn, Dafydd, am y croeso. Diolch am gael ymuno efo chi eto hyn yma. Yn teimlo reit sbesial fel cyn aelod o staff yn cael bod yn ôl ma'n trafod y Gymraeg yn yma. Felly a ni a dwi, ges i'n penodi yn swyddog ieuenctid efo Mentrau Iaith Môn ôl yn 2015. A i ddweud y gwir, dwi angen diolch i'r Urdd am hynny, achos dwi'n meddwl bod yn CV fi tu hwnt i wirfoddoli fo'r Urdd wedi bod yn, dwi'n siŵr na dyna nath gael y cyfweliad i fi yn y lle cyntaf. Felly, ia, 2015 oedd hi, a 2 flynedd wedyn ges i'n penodi yn brif swyddog y Mentrau Iaith y Môn. A ia, braint ar mwyaf a gweithio efo tîm gret o bobl, tîm o'r weithgar, a dwi'n gwybod bod rhain i chi hyn yma, dwi'n mwyn gael chi ar hyn o bryd. Ond ia, cael gweithio ar gynlluniau hynod y gyffroes yn y gymuned, so cael trefnu gwyliau, trefnu gorymdeithiau, nosweithio theatr cymunedol, arlwy wythnosol theatr Ieuenctid Môn, fforwm iaith, dwi'n meddwl mae'r cyfleoedd yn ddiddiwedd, datblygu'r fforwm iaith wrth gwrs efo'r cyngor sir, a cadeirydd annibynnol Dr Hayden Edwards sydd wrth y lliw erbyn hyn, Derek Llwydforgan cyn hynny. Ac ia, popeth arall yn y canol i ddweud gwir, ac hefyd cael y fraint o gynrychioli'r gogledd ar y pwyllgor gweithredol efo Mentrau Iaith Cymru. Roedd hynny'n brofiad dysgu mawr i mi, dim yn unig cael bod yn rhan o'r sgyrsiad yn effeithio mentrau tu hwnt i fôn, ond dysgu sydd wedi ymateb hefyd. Felly dwi'n falch iawn o'n gwaith ni, a dwi dal yn dweud ni. Dwi'n mynd i barhau efo ni hyn yma hefyd, ysgai. Diolch yn fawr Nia, ac mi gawn ni lenwi tipyn o'r bylchau yn y stori a'r hanes wrth i ni fynd ymlaen gobeithio. Dwi'n llenwi bwlch heno, ond mae gennau gysylltiad wedi bod ar Mentrau Iaith, mwy neu lai o'r cychwyn, o'r tu allan fel petai i ddechrau, fel tipyn o ddiddanydd. O'n i'n ymwybodol iawn o Fenter Iaith Cwm Gwendraeth, achos mi roedden nhw yn trefnu nosweithiau yn rheolaidd mewn llefydd fel Tymble a Fontaberem, ac mi roedd bwrlwm Menter Cwm Gwendraeth yn heintus, a does am dwy waith fod arno ni ddyled fawr i chi fel yr arloeswyr fel petai, a mynd y tu hwnt i ddiwylliant ac adloniant i'r economi a gwneud y cyswllt yna rhwng yr economi a gwaith a'r iaith Gymraeg. Felly, mi ro'n i yn teimlo'n rhan o weithgarwch Mentrau Iaith Cwm Gwendraeth o'r cychwyn, ac ers hynny wedi cael cyfle i gyfrannu eto o'r tu allan fel petai i weithgareddau sawl Mentrau Iaith arall. A sylwi bod pob un yn wahanol, pob un a phwyslais gwahanol, pob un yn gorfod gweithredu mewn sefyllfa wahanol. Ond erbyn hyn, am y meiau, dwi'n gadeirydd hunaniaeth, a dim ond gair bach
achos mae'n bosib bod chi wedi clywed am hunaniaeth, ond ni ydi Mentrau Iaith Gwynedd. Ac mae hi'n wahanol yn yr ystyr i bod hi'n wedi ymgorffori yn y cyngor sir. Ac dyn ni erbyn hyn yn teimlo yr angen i dorri'r cyswllt mewn ffordd gyda'r cyngor a mynd yn Fentr Iaith fel y gweddill ohonoch chi yn y gymuned yn edrych ac yn gweithredu o'r cyngor. Mae'n afanteision mewn bod yn rhan o'r cyngor, wrth gwrs, ac un ohonyn nhw oedd datblygu y siarter iaith, sydd bellach, wrth gwrs, yn cael ei weithredu drwy Gymru gyfan. Ac os o'n i'n dweud bod y siarter iaith yn un o'r pethau pwysicaf sydd wedi digwydd yng Nghymru yn ystod y degawd dwytha, dwi wedi gweld yr effaith eto wrth fynd o gwmpas ysgolion mewn ardaloedd Cymraeg ac ardaloedd di-Gymraeg neu mwy trefol felly. Ac dwi wedi gweld athrawon fel petai wedi rhyddhau i ddysgu hanes diweddar Cymru, sôn am Dryweryn, sôn am ymgyrchaeth Cymdeithas yr Iaith Gymraeg. Efallai bod ni wedi bod yn ofnus yn y gorffennol i ddod â pethau felly i mewn am i bod nhw'n rhy debyg i wleidyddiaeth, ond hanes Cymru ydi ond, hanes Cymru'r hanner can dwytha. Ac dwi'n meddwl bod y siarter iaith wedi, yn un peth, wedi rhyddhau athrawon i ddeud stori Cymru yn llawnach ac yn fwy hwyliog. Ac dwi'n meddwl bod wedi bod yn datblygiad aruthrol o dda. Ond fel o'n i'n dweud, y teimlad erbyn hyn ydy bod ni am fod tu allan i'r cyngor, ond dyn ni yn y broses, mae ar y gweill, ond mae'n ymddihatru oddi wrth y cyngor yn broses cymhleth iawn, ac mae'n mynd i gymryd amser ma'n ei ofn. Ond falle mae 2 gam iddo, mynd yn hyd braich i ddechrau, ac yna yn mynd yn Fentr Iaith yn y gymuned. Ond fel o'n i'n dweud, mae pob Fentr Iaith wedi gwela i yn gweithredu mewn amgylchiadau gwahanol. Ac yng Ngwynedd, diolch i'r drefn, does dim angen hybu gweithgarwch Cymraeg yn y rhan fwyaf o lefydd, mae'n digwydd yn naturiol. Felly mae'r angen am Fentr Iaith yng Ngwynedd yn wahanol enghraifft i Caerffili, ac felly dyle fod. Ond dyna un o'r pethau diddorol i mi ydy gweld sut y medrwn ni ddysgu wrth yn gilydd, ond hefyd gweld sut y mae datblygu Mentrau Iaith yn wahanol mewn gwahanol ardaloedd yng Nghymru yn ôl y gofyn ac yn ôl y galw felly. Rwan, da ni'n mynd i gael gweld fideo sy'n rhoi tipyn o hanes y Mentrau Iaith i ni gael gorffwys. Cafodd y Fentr Iaith cyntaf ei sefydlu yng Nghwm Gwendraeth, Sir Gaerfyrddin yn 1991 yn dilyn galwadau gan gymunedau'r ardal leol am gryfhau'r gweithgarwch cymunedol Cymraeg. Yn ystod y blynyddoedd cychwynnol, bu rhai o'r Mentrau Iaith cyntaf yn helpu ardaloedd eraill i sefydlu eu mentrau eu hunain drwy rannu gwybodaeth a phrofiadau gyda staff a gwirfoddolwyr. Cafodd nifer o Fentrau Iaith newydd eu creu ar draws Cymru, a hynny fel mudiadau wedi'u gwreiddio yn eu cymunedau. Dechreuodd y mentrau dderbyn grantiau hyrwyddo'r Gymraeg gan Fwrdd yr Iaith Gymraeg, grantiau sy'n parhau a bellach yn dod yn uniongyrchol gan Lywodraeth Cymru. Yn 1999, cafodd Mentrau Iaith Cymru ei sefydlu fel corff cenedlaethol i gefnogi'r mentrau lleol ac i sicrhau llwyfan i rannu arferion da a thrafod ar lefel genedlaethol. Mae rhwydwaith y Mentrau Iaith wedi esblygu dros y blynyddoedd, gyda rhai mentrau'n uno neu'n tyfu i weithredu dros ardaloedd mwy. Bellach, mae 22 o Fentrau Iaith yn bodoli, yn gwasanaethu pob cwr o Gymru, yn ogystal â 2 fenter sy'n gweithredu fel prosiectau mewn ardaloedd penodol. Mae'r Mentrau Iaith lleol wedi dod yn rhan hanfodol o'i cymunedau, gan arwain ar wahanol brosiectau, helpu drefnu digwyddiadau mawr a bach, gan weithio gyda gwirfoddolwyr yn eu hardaloedd. Yn 2017, cafodd brand newydd y Mentrau Iaith ei lansio,
mwyn dangos i'r byd ein bod yn gweithio fel rhwydwaith i gynyddu'r defnydd o'r Gymraeg dros Gymru, gyda theuluoedd, plant, pobl ifanc, siaradwyr newydd a'r gymuned. Mae'r rhwydwaith yn cryfhau bob dydd gan weithredu prosiectau rhanbarthol a chenedlaethol ac yn cynnal ymgyrchoedd marchnata cenedlaethol i hyrwyddo'r gwaith yn eang. Erbyn heddiw, mae'r Mentrau Iaith yn cyflogi dros 300 o unigolion, gwneud trosiant o thuat 7 miliwn o bunnoedd y flwyddyn, parhau i weithio gyda grwpiau gwirfoddol i sefydlu canolfannau a mentrau cymdeithasol eraill i greu mwy o swyddi Cymraeg yn lleol a chryfhau'r defnydd o'r Gymraeg yn ein cymunedau. Diolch yn fawr. Wel, dyna ni fraslun o'r hanes. Ga i ofyn i'r pedwar ohonoch chi eto yn yr un drefn gan ddechrau gyda Lowri. Beth ydy'r uchafbwyntiau i chi wrth edrych nôl dros eich cyfnod chi yn y Fentr Iaith? Diolch, Dafydd. Ie, falle fel rhywun sydd wedi bod yn rhan y rhwydwaith am tua 20 mlynedd erbyn hyn, i fi falle sefydlu Mentrau Cymru nôl yn 1999 yw'r uchafbwynt. A sefydlu tîm a rhwydwaith cefnogol i'r mentrau unigol ar draws Cymru, a hynny wedi bod yn gam cadarnhaol iawn ymlaen o safbwynt ein datblygiad ni, a wedi bod yn gyfle i sefydlogi rhwydwaith a sicrhau bod gyda ni llais yn genedlaethol ac yn rhyngwladol ar y degau hefyd, ond hefyd yn gyfle i gefnogi ansawdd ar draws y Mentrau Iaith, i drefnu hyfforddiant, rhannu arfer da, fel oedd y ffilm yn cyfeirio ato fe, a hefyd yn galluogi ni ddatblygu prosiectau rhanbarthol a chenedlaethol, a hefyd erbyn hyn cynnig gwasanaethau canolog fel adnoddau dynol. Felly mae sefydlu Mentrau Cymru wedi bod yn gam pwysig iawn ymlaen i ni fel rhwydwaith, wedi cryfhau ein gwaith yn lleol, wedi cysoni gwasanaethau ar draws y rhwydwaith hefyd, a wedi bod yn gefn i ni fel prif swyddogion ac i'n byddau rheoli ni'n lleol hefyd. Diolch, Lowri. Iwan, fel un sy'n gweithio yn y canol fel petai, be di'r uchafbwyntiau i ti? Wel, dwi wedi bod yn meddwl am hyn heddiw, Dafydd, i ddweud y gwir, a mae yna lot fawr iawn ohonyn nhw, a dwi'n mynd i fynd â chi allan ar wybdaeth o gwmpas Cymru i sôn am ambell beth ers i fi ymuno 6 mlynedd nôl, pethau sydd wedi codi'n halon i, pethau dwi'n falch ohonyn nhw. Y cyntaf yn nhw ydy beth eitha dinod yn y bôn, bore coffi ym Mhont y Pŵl nôl yn 2016, o'n i wedi dreifio lawr drwy gwynt a glaw, dwi'n meddwl. Gadael y plant yn tŷ peth cyntaf bore a lawr a fi, a dwi'n meddwl bod fi'n gweithio i mic ar ben yn hun ar y pryd, a dyma gyrraedd neuadd gymunedol ym Mhont y Pŵl, a rhyw 10 o bobl hun ar y cyfan, di ymddeol, yn eistedd o gwmpas bwrdd yn cael bore coffi. Un o'r pethau, fel nes i ddweud, dinod ella mae rhywun yn meddwl o, estal mae rhywun yn fel bod y Mentrau Iaith yn cynnal bore a coffi a dyna fo. Ges i groeso a oedd brwdfrydedd y pobl yna teg at y Gymraeg wedi'n haro fi'n ofnadwy. Doedden nhw'n cael cyfle arall i siarad Cymraeg o gwbl mewn wsos, dim ond yn y ganolfan yna. A mae'n y le i ddigwyddiadau fel e. Mae'n y le i'r Mentrau Iaith gynnal a trefnu digwyddiadau fel e. Yn ddelfrydol, da ni wedyn yn ffindio gwirfoddolwr i gymryd nhw mlaen a trefnu drostan ni, ond mae'n y le iddyn nhw yn bendant, a mi o'n i'n edrych ar Facebook ynghynt heddiw, a welis i wynebau un o'r pobl yna dal yn mynd i bethau mae Menter Blaenau Gwent o'r rhain am ynwyn trefnu hyd heddiw, a dwi'n meddwl bod o'n rhan o'r trefnu bellach, felly mae'n awaddol y mae pethau'n digwydd. Bore yna'n wych. Dwi'n mynd i symud yn gynt achos mae gen i 6 uchafbwynt i gyd. Y nesaf ydy trip Gwlad y Basg 2016, oedd Nia yno efo ni, brwdfrydedd y Basgwyr, a mae'r Llywodraeth Cymru wedi cyhoeddi rhaglen waith 5 mlynedd heddiw. Mae nhw'n cyfeirio at ddysgu gen bobl fel Gwlad y Basg, ac yn sicr o'n mhrofiad dino, nath hwnnw ysbrydoli fi. Un o'r pethau fo het allan wahanol, dwi yn gynghorydd cymuned yn Llandygau a Tregarth, a y peth mwyaf trawiadol oedd cwrdd a cynghorwyr cymuned yno mor ifanc, mor ddwdfrydig, oedd yr rhan o'r rhwydwaith o gynghora tref oedd ddim ond yn gweithredu yn y Fasgeg, a dwi'n meddwl bod ni fel cynghora cymuned efo yng Nghymru efo lot i ddysgu o hynny. Uchafbwyntiau nesaf, Eisteddfod Môn 2017.
Mi roedd y Mentrau wedi bod drwy gyfnod eitha cythryblus allan ni ym Mentrau Cymru'n sicr o ran cydweithio fo'n gilydd a marcio cwestiwn o ran lle oedd Mentrau Cymru'n mynd fel endid dwi'n teimlo. A mi ddothon ni at yn gilydd yn 2016, sortio'n gwahaniaethau, dwi'n teimlo, cryfhau'n gyfansoddiadol, a wnaethon ni lancio'r logo yma sy'n tu ôl i fi yn Eisteddfod AmGen yn 2017. Cam enfawr ymlaen. Peth arall, a rheswm arall, cofio hwnnw fel uchafbwynt, ydy rhywbeth sydd wedi digwydd os yma, digwydd bod. Mi o'n brosiect lleol gan Mentrau Iaith Môn, fysa ni yn cofio, o ran engangu trefi a pentrefi a balli, ia? A wythnos yma, dwi wedi gweld ar Facebook, mae'n dudalen Angles i social media, fe reina chi wedi clywed amdani dros 100,000 o bobl yn dilyn hon. A mae'r prosiect yma wedi codi ben ar dudalen yna. Pobl yn holi lle mae'r map rhyngweithiol yma. Dwi eisiau engannu llefydd Môn yn gywir fel mae pobl lleol yn wneud. Ffantastig. Gwaddol i brosiect bychan a diolch i Fentro Iaith lleol am wneud hynny. Mae hwnnw'n uchafbwynt. Na i symud ymlaen yn gyflym. Nesaf ydy'r noson dathlu'r Mentrau llynadd yn Aberystwyth. Mae'n tractor yn pasio ma'n llarwst, mae'n fi. Yn Aberystwyth, yn y Marin, yn gwestiwn Marin yn Aberystwyth. Tro cyntaf ni'n neud unrhyw beth fel yna. Noson o ddathlu gwaith y Mentrau a gobrwya efo beirniaid allanol. Da ni angen gwneud mwy o bethau fel yna, achos mae yna stwff da yn digwydd ledled Cymru. Da ni'n cyfathrebu hynny ddigon efo'n gilydd. Mae yna le ni mewn tîm mic wella hynny, da ni ar y daith i wneud hynny, ond hefyd i rannu efo pobl yn allanol am partneriaid a'r llywodraeth be sy'n gweithio, achos mae yna bobl yn brysur iawn allan yna yn cynyddu cyfleoedd i bobl ddefnyddio'r Gymraeg, mi oedd y noson hwnna yn adlewyrchu hynny. Ac y peth ola ella ydy'r gwella yn y cyfathrebu yn gyffredinol. O fewn y rhwydwaith, da ni wedi dod yn ofnadwy o bell yn y 5 mlynedd dwytha, ond hefyd yn allanol efo partneriaid. Mae yna gyfarfodydd wedi bod yn y bythefnos dwytha efo ganolfan dysgu Cymraeg, efo'r urdd, lot o bethau cyffroes yn digwydd. A hefyd, dwi'n meddwl bod nes swyddogion o'r llywodraeth yma, mae cyfathrebu efo'r llywodraeth wedi gwella hefyd yn bendant. Da ni'n gweld hynny ers iddyn nhw gyhoeddi strategaeth 2050, a gobeithio wir wneith hynny barhau, achos efo'n gilydd, da ni'n mynd i symud ymlaen. Iawn, na i fod ddistaw rwan yn ei stopio, bod gennau dudalen arall i fynd. Diolch yn fawr. Ardderchog, felly gei di gyfle ddod nôl at y dudalen yna. Nes ti grybwyll, a dwi'n meddwl bod ni wedi crybwyll hyn hefyd, a rhywbeth weles i, dydyn ni ddim yn dda am gyhoeddi yn buddigoliaethau, a'n rhagoriaethau. Ac mae rhaid i ni wneud hynna'n well fel Cymru ac fel Mentrau Iaith. Dwi'n meddwl bod y cyfathrebu yma yn holl bwysig. Ac does gynnon ni mesgus y dyddiau yma, achos mae gynnon ni ddigon o gyfryngau. A diolch i'r drefn, mae'r cyfryngau Cymreig a Chymraeg yn amlhau hefyd. Gethin? Wel, fi'n credu un o'r uchafbwyntiau cyntaf i fi oedd cael bod mewn ymhenodiad prif weithredwr cyntaf y Fenter, nôl yn 1990. A penodi Mr Kevin Campbell. Kevin erbyn hyn yn aelod o'r Senedd yng Nghaerdydd. Ac roedd cael Kevin yno a'i weledigaeth a'r strategaeth oedd wedi gosod yn eitha clir ar gyfer datblygu y Fenter yn y cwm. Ac gwireddu y strategaeth honno a gweld penodiad wedyn ni, Derys Williams yn cael ei phenodi gydweithio gyda fe, a'r ddau ohonyn nhw yn egnïol iawn yn gweithio o fewn y gymuned. Gweithio mewn swyddfa fach oedd wedi cael ei gosod yng nghefn ysgol Crosshans. Real hen dwll o le. Oedd ddim unrhyw fath o adnoddau o gwbl. Y bore cyntaf, desg a chader oedd gyda nhw. Ac yn mynd i chwilio a tynnu pob dim at ei gilydd mwyn cael rhyw fath o gyfrifiadur, cael rhywfaint o lingo piwr, cael benthyg o'r ysgol, cael benthyg wrth y cyngor sir. A na le mae'r partneriaethau yna'n datblygu o'r cychwyn cyntaf, y partneriaeth gyda'r cyngor sir. Sydyn iawn, o'n i'n cael rhywfaint o arian o'r llywodraeth, a o'n i'n cael, neu adran y llywodraeth y Gymraeg yn y swyddfa Gymreig, a wedyn ni cael rhywfaint o arian oddi wrth y cyngor sir. A'r grantiau yna
wedyn ni yn cael ei penodi yn cael ei cristnodi yn benodol ar gyfer prosiectau amrywiol. Mynd allan i drefnu, fel wedys ti Dafydd, nosweithu cymdeithasol yng nghwmni Dafydd a chyfeillion eraill ar draws Cymru, a pawb yna'n dod i Gwm Gwendraeth. Ond oedd bobl ddim yn gwybod yng Nghymru a draws Cymru ble oedd Cwm Gwendraeth cyn i'r fenter i ddod. Erbyn hyn, mae yn le eitha amlwg ac yn ganolbwynt y bydysawd cyn belled â ni yn y cwestiwn. A wedyn ni, fe edrych a ddatblygu y strategaeth yn mynd ymlaen i weithio gyda ieuenctid. Penodi un arall erbyn hyn o aelodau'r cynulliad, sef Llyr Hughes Griffith. Llyr yn cael ei benodi i weithio gyda ni yn swyddog ieuenctid. A chi'n gweld y bwrlwm na'n dechrau cael ei greu a'i ddatblygu. A da o beth deall yw bod hwnnw dal i fynd o hyd. Gweledigaeth o fynd mewn i ysgolion, gweithio gyda'r ysgolion, sefydlu clybiau gofal ar ôl ysgol, a hynny'n digwydd trwy gyfrwng y Gymraeg fel bod y rhieni yn gallu sylweddoli bod gwir werth addysg cyfrwng Cymraeg a bod nhw'n cael gofal a defnydd o'r Gymraeg ar ôl ysgol. Mynd â fe mellach sefydlu theatr ieuenctid. A'r theatr yno yn cwrdd bob wythnos ar nos Fercher yn neuadd Pontyberem a wneud cynnyrchiadau gwych iawn. Y neuadd yna'n llawn a bobl yn gwerthfawrogi bod eu plant a'i bobl ifanc yma yn gweithredu trwy gyfrwng y Gymraeg ac yn mwynhau a perfformio. Ac un o'r uchafbwyntiau mawr oedd gweld hanes pentre Llangydeir yn y bu o dan fygythiad o gael ei foddi, a'r bobl wedi dod at ei gilydd, wedi cloi y clwydi, wedi cadw yr bobl y dŵr Abertawe allan. A'r theatr ieuenctid yn cynhyrchu cyflwyniad o sioe arbennig iawn i ddathlu hynna i gyd nôl pan o'n nhw'n dathlu 100 mlynedd nôl yn 2013. Un beth arall wedyn ni wedi gweld yw bod ni wedi gorfod sefydlu busnesau i gynnal ni ac i weld fel allan ni ddatblygu ymhellach. Busnesau fel busnes cyfieithu, busnes fel caffi cymunedol, busnes o gydweithio gyda yr adran iechyd yng Nghaerfyrddin, a lle oedd yna bobl oedd yn mynd i'r ysbyty a wedyn ni rheini ddim yn unrhyw ffordd adre, ond bobl y fenter yno yn croesawu nhw, mynd â nhw adre, siarad nhw trwy gyfrwng y Gymraeg, cynorthwyo nhw pan nhw fod mewn yn yr ysbyty. A chi'n gallu gweld yr holl fwrlwm yna yn cyfrannu at ddyfodol y Gymraeg. Ac ni wedi clywed heddi pa mor bwysig yw bod pawb yn cyfleidio'r Gymraeg. A dyna le ni'n gweld y cyfleidio yna yn digwydd. Mae eisiau ni gael gafel yn y partneriaethau yna i sicrhau bod ni'n mynd ymlaen. Ond mae'r uchafbwyntiau yna yn rhai sydd yn sefyll allan. Mae yna eraill. A un o'r rheini hefyd yw bod ni wedi gorfod cydweithio gyda Llanelli. Ac yn Steddfod Sir Gar 2014 fel lawnsiwyd yr fenter ar un newydd wedd yn cydweithio gyda Llanelli yn galw ddi y Menter Gwendraeth Elli. Ac mae yna uchafbwyntiau ac mae mwy i ddod yn y dyfodol, gobeithio. Edrych, diolch Cethyn, a gorffen gyda Nia. Diolch pawb. Wel, Pwyl, ti wedi dwy'n dau ar ei fi, ond dwi am mynd i gyffwrdd arnyn nhw beth bynnag, achos maen nhw allan dod o gyfeiriad gwahanol. Steddfod Môn yn sicr bod yn rhan o'r arlwy yna, a'r rhan o'r gwahodd y Steddfod i'r ynys yn fraint a hanner, ond hefyd cael cyfleidio'r Gymraeg fel ydo Gethin wan, cyfleidio'r Gymraeg mewn ardaloedd fysa ddim yn draddodiadol wedi o blaen, cael bod yn rhan o gyflwyno'r Steddfod am y tro gyntaf i bobl fysa rioed wedi ystyried mynd i'r Steddfod. Felly oedd hynny yn, dwi'n teimlo'n lwcus ofnadwy bod fi wedi cael bod yn yr rôl o'n i pan oedd y Steddfod yn lleol i ni lle. A Gwlad y Basg, wel, ia, Pwyl, nes ti sôn yn amlwg bod yn agor i'r llygad. Ond dwi hefyd yn sbio ni mewn rhyw ffordd gwahanol, achos be ddys i gael allan o'r daith yna oedd, mae gynna ni lot o'r pethau yma'n barod. Thyn ni gyfarfod y cyngor tre, fel ti'n dweud, sy'n gweithredu drwy'r fasgeg, ac mor falch oedden nhw. Thyn ni gyfarfod y papur newydd lleol,
Mae gennym ni na bapur a bro, mae gennym ni golwg, mae gennym ni'r holl bethau yma, a dydyn ni ddim yn dathlu nhw ddigon, a Dafydd, ych chi wedi cyffwrdd ar hyn yn barod. Ond bron bod o'n rhyw, gwrdd llygad beth sy'n bosib mewn gwlad y Basg yn amlwg, ond dod adra wedyn ac ymfalchio beth sgynnon ni'n barod, ac ymfalchio bod y Mentrau Iaith hefyd yn rhan o lot o'r digwyddiadau hynny, o'r digwyddiadau traddodiadol, y ffermwyr ifanc, y papur a bro, i ddigwyddiadau mwy cyfoes fel gwyl cefni, fel tafwyl, ac ymfalchio bod y Mentrau'n rhan o hynny, bod gennym ni rwan rwydwaith Mentrau Iaith Cymru sydd yn tynnu sylw at y ffaith mae'r rwydwaith ydyn ni a bod ni'n rhan ganolog o'r digwyddiadau hynny. Ond ti hwn sy'n ddigwyddiad, rhywbeth swn i yn licio gyffwrdd o ran uchafbwynt bersonol, a dio ddim yn un peth, ond mwy o gyfle i ddatblygu yn broffesiynol, ac hynny mewn sawl ffordd, a tu hwnt mewn ffordd i'r rhaglen hyfforddiant traddodiadol. Fel, dyn ni gyd yn ymwybodol, dydy'r mentra ddim yn rowlio mewn pres o bell ffordd. A dibynnu pwy sy'n gwrando, dydy hynny ddim yn fanteisiol neu'n anfanteisiol. Da ni eisiau mwy, ond mae yna un mantais iddo fo, sef bod o'n creu gweithlu efo'r agwedd, y can dŵ agwedd yma, dwi'n deimlo, neu y gorfod gwneud ac felly yn gwneud, wedyn yn mabwysiadu'r agwedd hwnnw. Tydi, mae angen bod yn greadigol weithiau efo sut da ni gwneud defnydd o'r arian sydd gyda ni. Mae angen bod yn greadigol ar ran sut da ni'n darparu, ond dydy bod yn greadigol ddim o reidrwydd yn golygu gorfod gweithio yn maes gelfyddydau. Mae'n golygu datrys problemau, mae'n golygu dod dros heriau, mae'n golygu gallu dwy'n ymlaen, gallu dwy'n ffrwyth, a gallu meddwl am atebion i heriau sy'n codi fewn y cymunedau ni. Wedyn, da ni wedi cyffwrdd y sgwrs ar rhaglen waith y Mentrau hefyd. Maen nhw'n bwrpasol ynddi, neu maen nhw at bwrpas yr gymuned maen nhw'n gwasanaethu. Wedyn roedd cael gweithio yn Ynys Môn yn ddau begwn mewn ffordd, so gyda ni'r cadarnleoedd y Gymraeg oedd angen darpariaeth o'i fath hwnnw, a dod i nabod cyfeillio'n anwyl iawn y fenter yn yr ardaloedd hynny oedd yn gwirfoddoli ac yn rhoi amser i gynnal digwyddiadau ar y cyd efo ni yn y manna hynny. Ond hefyd gweithio yn bwrpasol mewn ardaloedd lle nad ydy'r Gymraeg ar ei chryfa, a'r diwtiad ar beth gethyn yn sôn o ran partneriaethu hefyd, mwyn gallu gwneud hynny'n effeithiol. Mae rhaid ni weithio mewn partneriaeth efo mudiadau eraill a datblygu hynny, i fod yn ymwybodol o'r gwaith eraill sgyn mudiadau ymlaen yn lleol i ni, ychwanegu gwerth at waith yn gilydd, ac yn y pen draw sicrhau yr arlwy gorau i gymunedau mond i'r pwrpas. A mae yna rhywbeth am balchder bron yn fan hyn i ni beidio bod yn rhy falch mewn ffordd yn beth da ni'n gynnig, ond yn hytrach i weithio efo partneriaid i wneud yn siŵr bod yr arlwy maen nhw'n ei gynnig. So, os oes afudiad yn gweithio mewn trechu tlodi mewn ardal sydd efo'i troed mewn yn yr ardal hynny'n barod, mae eisiau ni weithio efo'r mudiad hynny. So mae angen i ni gynnal digwyddiad trechu tlodi, mae angen i ni fod fewn ar y sgwrs efo'r partner allweddol yn yr ardal honno. A dwi yn teimlo bod hyn i gyd yn rhan o datblygiad proffesiynol rhywun, a dyna, dwi'n meddwl, un o y trydydd uchafbwynt i fi o ran gwaith y Mentrau, lle, a dylanwad ni. O bosib, yr rhan bwysica o'r drafodaeth fach yma heddiw fydd edrych ymlaen. Sefyll ar lwyddiannau'r gorffennol, dysgu o wersi'r gorffennol, wedi gweld beth sy'n bosib a beth sydd ddim mor ymarferol, ond edrych ymlaen am 10 mlynedd ar hugain nesaf, ond i ddechrau y flwyddyn neu ddwy nesaf. Mae'r drefn wedi newid ar y Beibl sgynna i fan hyn, felly dechrau gyda Iwan, fel un sydd yn y tîm canolog. Be fysa ti'n dweud ydy'r pethau pwysica wrth i ni ddatblygu'r gwaith a datblygu'r partneriaethau wrth fynd ymlaen? Diolch Dafydd, ia, mae hwnnw'n gwestiwn dyrys ac yn gwestiwn mawr iawn, dydy. Dwi'n meddwl, o'n safbwynt ti, ac eto dwi wedi gwneud chydig o bwyntiau fi'n hyn fan hyn. O ran mic, felly, parhau proffesiynoli, dwi'n meddwl yn un peth, a yn hynny o beth, beth dwi'n olygu di, proffesiynoli'r
gefnogaeth da ni roi i'r mentrau iaith sy'n cynnwys pethau fel hyfforddiant yn sicr. Dyna pam nes i ymuno efo Mic yn y lle cyntaf, wrth gwrs, a da ni dal ddim wedi cyrraedd rwle lle mae hwnna ddigon cry gennym ni. Na gen bartneriaid chwaith, os yw'n ni yn deud hynny. A beth dwi'n olygu fo hynny ydy sut da ni siarad efo pobl, sut da ni'n rhoi negeseuon iddyn nhw, be mae'n staff ni'n wybod am hanes yr iaith, ymwybyddiaeth iaith ac yn y blaen. Ac rwan, efo'r cyfnod Covid, gobeithio'n dod i ben, mae hwnnw wedi agor drysau ran defnydd o stwff digidol yn dydi, a dwi'n meddwl bod ni angen cydweithio fo partneriaid, a mae hynny ar y gweill, i greu cyfres o hyfforddiannau sy'n AR-LEIN, mae pobl yn dilyn, fel bod ni'n gwybod pan mae pobl ifanc yn cychwyn dod i weithio ni fel mentre, maen nhw'n deall y negeseuon pwysig na o sut ti'n mynd allan at gymunedau. So mae hwnna'n un peth, proffesiynoli cefnogaeth i'r mentre, parhau neu hynny a fforddiant. Tu hwnt i hynny, dwi'n meddwl, cydweithio, nathoch chi ddefnyddio'r gair yna, Dafydd, mae'n ofnadwy o bwysig. Fel o'n i'n cyfeirio ato fo cynt, mae o wedi gwella, rhwngtha ni fel rhwydwaith, yn fewnol os ydych chi, a hefyd yn allanol efo partneriaid, ond mae rhaid ni barhau i wneud hynny. Efo'n gilydd, da ni'n mynd i gael mwy o bobl yn siarad Cymraeg yn defnyddio'r iaith. Mae hynny yn sicr, felly fel nath ni a gyffwr yna fo, does dim angen i bobl fod yn defnyddio'r gair precious, ella. Ia, diom ots pwy sy'n cynnal be, pwy sy'n trefnu be, pwy sy'n arwain ar ymgyrch neu digwyddiad, diom ots. Dim ond bod o'n digwydd a bod ni'n tynnu pobl i mewn at y Gymraeg. O ran hynny, wbeth arall sydd angen digwydd ydy negeseuon clir. Hynny yw, be ydy'n gwahoddiad ni i bobl i ddod ato ni. A yn hynny o beth, beth dwi'n olygu ydy, i'r carfanna gwahanol sy'n mewn cymdeithas, i bobl ifanc, i rieni ifanc, i bobl sy'n symud yma i ymddeol, i siaradwyr newydd, i Gymru Cymraeg, be da ni fel rhwydwaith a partneriaid yn gynnig iddyn nhw. Dwi'n cweit yn siŵr os di o'n glir bob tro, mae gennym ni gyd gymaint o frans a gymaint o logos, a mae hynny dda o beth, a dwi ddim yn sôn am uno mudiadau na dim byd felly, ond mae angen i ni weithio ar y negeseuon. Da ni'n cychwyn gwneud hynny, mae gennym ni fran newydd mwynhau'r Gymraeg, sydd i lansio'n dawel bach yn ddiweddar, mi fydd yna lansiad fwy swyddogol yn y Gaea. Mae hwnnw yn rhywbeth da ni'n neud ar y cyd efo'r ganolfan dysgu yn arbennig i dargedu siaradwyr newydd neu dysgwyr sy'n lefel canolradd neu uwch. Dwi'n meddwl bod camau fel yn ofnadwy o bwysig. Mae hwnna ddydd gwir, da chi'n mynd yn ôl un o'r uchafbwyntiau y bore coffi na'n Pont y Pŵl, lle ddwedodd un o'r pobl oedd yn mynychu'r digwyddiad yna, bod oedd wedi bod ar ei wyliau ym Mhen Llŷn chydig wythnosau cyn i fi gwrdd â fo, a di methu cael hyd i ddigwyddiad penodol i ddysgwyr yng Mlynedd. Ia, blynyddoedd yn ddiweddarach, da chi'n meddwl sef o'n mynd ar ôl dia nesaf pan mae'r brand yma ar ei draed, fydd o un clic i ffwrdd o weld lle mae yna bethau'n digwydd. Felly, cydweithio, negeseuon clir, a tu hwnt i hynny ni'n fewnol yn sicr parhau proffesiynoli a cael hyfforddiant mewn lle. Diolch, Dafydd. Diolch Iwan, ac fe'n dod at nia nesaf i sôn am swyddi eto yn benodol. O ti'n cyffwrdd fyna ar sut ydyn ni yn cyflwyno'r Gymraeg i newydd-ddafodiaid neu i'r di-Gymraeg. A mae hwnna'n ddilema, da ni gyd yn byw efo fo, yn yw un o gryfderau'r iaith Gymraeg ydy bod hi yn sefyll ar ei thraed ei hun, i bod hi yn hunan gynhaliol ac i ryw raddau yn codi mir o'i chwmpas i. Hynny yw, dyna chryfder i mewn un ffordd. Da ni wedi cadw i fynd i gymharu ar ieithoedd Celtaidd eraill. Ond wrth gwrs mae hwnna hefyd yn wendid ydy. Da ni ddim mor barod i adael pobl i mewn i'r diwylliant Cymraeg. A mae hwnna'n sicr o fod yn wynebu y Mentrau Iaith yn y gwaith penodol o gyflwyno'r diwylliant ar iaith i bobl di-Gymraeg. Ond dwi'n siŵr bod gennych chi ddigon o brofiadau a fyddai'n dod at lawri ar hyn hefyd. Ond Nia, sôn am swyddi, dwi'n meddwl ti'n benna, ia? Wel ia, neu bigo fyny ar rhywbeth eto, pŵl o fyna hefyd o ran yr proffesiynoli yma.
A ydych chi wedi grybull o hefyd, Dafydd, ond o ran Mentrau Iaith Môn, mi ydyn ni'n rhan o sefydliad mwy, yn rhan o fam gwmni Mentrau Môn, rhyw fath ym Mlynedd, Cyngor Gwynedd, Cered wrth gwrs, a dwi'n siŵr bod Brycheiniog hefyd yn rhan o'r cyngor hefyd. Ond nid pob un sydd efo'r gefnogaeth yna o fewn i sefydliadau o ran y Mentrau Iaith annibynnol, ond hefyd y Mentrau Iaith bychan yma sy'n dibynnu ar arian craidd reis brin, ac wrth gwrs effaith hynny wedyn ydy bod capasiti'n llai i ddenu arian y ffynonellau ychwanegol mwyn mynd ar ôl rhagor o gyllideb. Wedyn ni'n jyst eisiau gwneud pwynt yma ar ran mae'r gwaith sy'n digwydd yn ganolog gan Mic erbyn hyn mor bwysig i'r Mentrau Iaith hynny. I ni gyd, ond yn benodol i'r Mentrau Iaith hynny, achos at pwy mae rhywun yn troi pan mae rhywun angen help efo rhyw bolisi newydd, GDPR, oedd hwnnw'n fath o lle diweddar yn does, at Mentrau Iaith Cymru wrth gwrs, so da iawn bod y rhwydwaith yna wedi sefydlu ac yn parhau lle. Ond ia, lle jyst i gyffwrdd ar yr elfen swyddi eto, a dwi'n gwybod bod wedi crybwyll o blaen, ond gwych gwybod ydy bod yna 300 o bobl yn cael eu cyflogi drwy'r Mentrau Iaith. Diddorol hefyd sa gwybod faint o griw llawrwydd, faint o staff llawrydd, faint o bobl sydd allan yna sy'n dibynnol ar y digwyddiadau da ni'n gynnal, faint o digwyddiadau hynny sy'n ei cynnal nhw mwyn iddyn nhw allu byw a gweithio yn ei ardal lleol nhw. Dwi'n siŵr bod yr rhif yna'n uchel hefyd. Ond fel eich cyn aelod staff, be am weddill cyn aelodau staff? Lle maen nhw rwan, ym mha fusydd maen nhw yn gweithio? Yda ni fel rhwydwaith yn rhoi digon o hyder yn datblygiad proffesiynol i staff i fynd ymlaen i swyddi eraill mewn sefydliadau mwy o bosib neu sefydliadau gwahanol i rei Cymraeg traddodiadol, i fynd ar Gymraeg efo nhw, a dwi yn gobeithio yn bod ni, a dwi reit ffyddiog yn bod ni hefyd yn gwneud hynny, a dwi'n meddwl bod hynny'n bwysig wrth symud ymlaen i'r dyfodol hefyd. Dwi hefyd yn falch o bod nifer o fentra yn ymwneud o'r cynllun Kickstart, sef y cynllun o gael pobl ifanc sydd wedi bod yn ddi-waith am gyfnod penodol yn ôl i waith. A gobeithio fydd y profiad hynny yn agoriad llygad iddyn nhw, nid o reidrwydd o ran Cymraeg yn y gwaith, ond pa mor normal ydy o hefyd, ynde? Di o ddim yn tick box exercise, mae o'n rhan yn atod o swyddi datblygu cymunedau yng Nghymru. A mae yna drwy'r cynllun Kickstart, a mae yna 10 swyddi ar agor rwan i griwiau ifanc efo'r Mentrau Iaith, so mae hynny'n ganoladwy ac ie, yn arwydd dda bethau i ddod. Wedyn jyst i dwtsio'r yn sydyn allan ar ran y manifesto, dwi'n siŵr bod gen Lowri a Pŵel mwy ddeud ar y manifesto cyfredol na sgyn ni, ond mae yna dwtsiad yma ar y deddf llesiant, da ni'n sôn am waith trechu tlodi, ac o ran perthnasedd hynny swyddi, mae cael y Gymraeg yn mewn o'r dyddiau cynnar un yma cyn i riant beichiogi mewn ffordd mor bwysig. Mae'n bwysig bod y negeseuon yma o fyd gwaith yn treiddio fewn o'r dechrau un, bod naws y peth, bod disgwrs y peth yna o'r cychwyn. A bod ni'n gweithio ar y negeseuon hynny, nid o reidrwydd cyfle gwaith eich lleol, ond creu y cyfle gwaith lleol hefyd, gwneud Cymru yn le deniadol i gwmnïau ddod o datblygu. Mae yna gynlluniau yn ei gwyrdd cyffroes ar y gweill yn Ynys Môn ar hyn o bryd. Mae eisiau gwerthu hynny, mae eisiau cael profi bod ni Gymru yn le cystal ag unrhyw le arall i ddatblygiadau, a bod yn rhan o'r sgwrs hynny hefyd, yn sicrhau bod yna waith yn dod efo hynny hefyd. Felly ie, dyna gen i. Mae Dafydd wedi diflannu, lle sa well i ni o'n meddwl. Dwi'n gwneud, Winnie y ci oedd eisiau dod i mewn ar y drafodaeth. O, dwi wedi banio'r ci o'r tu heno yma. Mae o wedi gorfod mynd allan ac o'n fyny sŵn. Diolch yn fawr iawn, ia. Mae'n ddrwg yn ein nes i allan ar Gethin, fel yr un oedd yno yn y cychwyn, ydy Menter Cwm Gwendraeth yn edrych yn
hyderus i'r dyfodol? Ni yn edrych yn hyderus. Fi'n credu edrych nôl eto ac yn gweld siarad am hwyr ddyfodiad, bobl mewn fido, bobl yn dod yn hwyr at y Gymraeg. Mae eisiau ennill y bobl yma drosodd a mae eisiau cynnwys nhw mewn digwyddiadau a gweithgareddau. Mae yna nifer o dosbarthiadau wedi cael eu cynnal i gynnal y Gymraeg a dosbarthiadau anffurfiol. Felly yn y cwt sydd gyda ni ym Mhontyberem, yn ardaloedd yn Llanelli, neud yn anffurfiol ei ennill nhw drosodd. O'n i'n clywed am rywun y diwrnod o'r blaen yn gweud mae yna bobl newydd symud mewn i'r pentre ato ni. A maen nhw wedi bod yn awr os rhyw 2 wythnos. A nes i guro'r y drws bore yma i'w croesawu nhw. A maen nhw'n dweud, chi yw'r cyntaf sydd wedi'n croesawu ni. A oedden ni wedi colli mas ar gyfleoedd fel yna. Falle bod yna gyfle i groesawu nhw ac egluro i'r bobl beth yw natur a naws yr ardal a'r Gymraeg. Wy'n gallu gweld hefyd pan ni wedi bod yn gweithio gyda'r Cyngor Sir, gweithio ar brosiectau penodol sydd yn hyrwyddo addysg gyfrwng Gymraeg, hyrwyddo'r Gymraeg mewn digwyddiadau, gweithio gyda mudiadau gwahanol mwyn wneud yn siŵr bod pawb yn deall yr un neges. Weithio hefyd gyda pobl sydd yn arwerthwyr tai, fel bod nhw yn gallu cynnwys dolenni pwysig iawn, papurau pwysig, sydd yn gwneud yn siŵr bod nhw'n gwybod mae'r tîm yn cael ei werthu yn yr ardal yma, a dyma beth yw y neges o ran y Gymraeg, dyma le mae'r ysgol leol ac yn y blaen, dyma beth yw'r polisi iaith. Pethach fel yna, partneriaethau yna gyda'r Cyngor Sir, a mae fe wedi bod yn llwyddiant. Os bod ni'n edrych mlaen, un o'r heriau mawr sydd yn gwynebu ni o falle o ochr cyllid, yw y diffyg cyllid sydd wedi cael ei gyfeirio ato yn barod, ond hefyd yr effaith mae bethach fel pensiynau wedi cael ei roi ar yn cyllidebau ni fel Mentrau a staff y Mentrau. A pan ni'n edrych ar hynny, dyw'r ganran sydd yn dod o gronfeydd y Llywodraeth ac o y Cyngor Sir ddim yn ddigon i gynnal aelodau o staff yn llawn ac gan gofio bod rhaid i ni gyfrannu'r pensiynau yna. Her y dyfodol, her i ni wella fe gobeithio. Ond o ran yr heriau ieithyddol, mewn lifiad sydd yn digwydd fwy nawr, fi'n credu bod angen i ni weithio yn eitha clir gyda nhw. Mae eisiau ni weithio yn eitha pendant gyda yr awdurdodau o ran iaith yn ysgolion. A bod ni'n clywed heddi ar y radio am ysgol oedd yn bendant yn gweithio a gwneud yn dda tuag at y Gymraeg ac yn ennill bobl drosodd i'r Gymraeg, ond yn siwr oedd y plant mas ar yr iard yn chwarae, oedden nhw'n troi i'r Saesneg. Mae eisiau ni newid hwnna. A eto mae'r siarter iaith yn mynd i'r afael o hwnna, a mae gweithio ar hwnna yn gwbl allweddol. Wi yn credu drwy newid meddylfryd pobl a wneud hi yn Gymraeg sydd yn boblogaidd a wneud hi'n Gymraeg yn iaith mae pobl yn ei chofleidio, mae hwnna mor bwysig. Glywon ni heddi hefyd bod angen 300 o athrawon cynradd, neu 311 os cofio'r ffigurau'n iawn, 500 o athrawon uwchradd i ennill, i cael yn ychwanegol mwyn dysgu yn yn ysgolion ni. Mae eisiau ymgyrch arno ni i fynd mewn i ysgolion uwchradd, i golegau, i ddylanwadu ar bobl i ddysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. Gweithio gyda'n gilydd fel yna, dyna yr allwedd. Tîm Pêl-droed Cymru, maen nhw wedi newid i naws yn dyn nhw'n llwyr gyda'r ffordd maen nhw'n gweithio. Gyda'n gilydd i ni'n gryfach. Cynt o'n nhw'n dweud gorau chwarae, cyd chwarae. O'n i'n hoffi troi hwnna yn yr ysgol ac yn galw fe'n gorau gweithio, cydweithio. Fel wedys di wan yn gynt, cydweithio yna sy'n bwysig. Cydweithio yn llorweddol yn ardaloedd, ond cydweithio fel Cymru gyfan a dod at yr un nod. Fi'n credu bod hwnna'n gwbl allweddol ar gyfer y dyfodol. Diolch yn fawr am hynna, Gethin. A ti'n sôn am denu y Gymraeg a'r newid ddyfodiaid i mewn. Dyma sy'n rhywun yn awgrymu
dylen ni arbosteri uniaith Gymraeg sy'n ysbrysebu cyngerdd neu ddigwyddiad Cymraeg. Dylen na fod na frawddeg fach ar y gwylod yn Saesneg, jyst yn egluro beth ydy o a bod na groeso i rai sy'n dysgu Cymraeg. Pethau bach syml fel yna, da ni ddim yn gwneud, oherwydd fel ni'n dweud, da ni'n tueddu i fod yn hunan gynhaliol, ond mae rhaid rhoi rhyw gymorth i'r bobl yma, neu waith i ni heb a jyst i condemnio nhw yn llwyr felly. Diolch yn fawr am hynna, ac gorffen gyda Lowri, sy'n gweithio wrth gwrs mewn ardal lle mae'r mwyafrif yn ddi-Gymraeg, ond fysa neb yn meiddio i galw nhw yn ddim byd ond Cymru. A dyna di'r mantais fawr sy'n gyda chi'n Caerffili dros rai mannau yng Mlynedd a Môn. Ond un beth sy'n haro fi'n rhyfedd ydy blynyddoedd ar ôl sefydlu ysgolion cynradd ag uwchradd cyfrwng Cymraeg yn yr ardaloedd yma yn y dwyrain. Da ni'n dal i glywed cwmnïau'n dweud, we can't get anybody to speak Welsh ar y ffôn pan byddwn ni'n gofyn pam does gynnwch chi neb yn ddwyieithog yn ateb y ffôn ac yn y blaen. Hynny yw, ydy hynna'n wir neu ydy'r bobl yma sydd wedi dysgu Cymraeg mewn ysgolion yn cael eu colli rhywsut yn llwyr i'r iaith Gymraeg? Be di'ch profiad chi, Lowri? Dwi'n meddwl bod hynny'n her i ni dros Gymru gyfan a falle beth sy'n taro fi gyda hwnna yw falle'n trafodaethau ni'n eitha diweddar wrth i ni lansio'n manifesto ni jyst cyn yr etholiad. O'n profiadau ni y cysylltiad allweddol rhwng y Gymraeg y gymuned a'r economi a pa mor bwysig yw cael ymyrieithau arloesol iawn o ran cefnogi teuluoedd i ddefnyddio'r Gymraeg o fewn y cartre, arfogi pobl ifanc i ddefnyddio sgiliau cyfrwng Cymraeg i ddilyn gyrfa trwy gyfrwng Gymraeg yn lleol, a bod ni hefyd mewn sefyllfa da i fod yn creu cyflogaeth cyfrwng Cymraeg i bobl lleol. Felly, yn sicr mae hynny'n her, a beth i ni yn gweld yw bod y cysylltiadau yna mor allweddol, a bod gyda ni rôl mor bwysig yn creu'r amodau yna fydde'n annog pobl ifanc i barhau ddefnyddio sgiliau yn lleol, a bod gyda ni cyfle i ddatblygu gweithleuoedd yn lleol, fel bod y cysylltiad rhwng eu sgiliau cyfrwng Cymraeg nhw a cyflogaeth a'r economi leol yn glir iddyn nhw wrth bod nhw'n gadael addysg ac yn dilyn gyrfa. Felly mae'n parhau i fod yn her, ond dwi'n meddwl fel rhwydwaith i ni'n teimlo'n hyderus iawn bod gyda ni y profiadau a hefyd y gallu ddatblygu prosiectau arloesol fydde yn dechrau dod i'r gafel a'r heriau yna. A beth i ni wedi gweld, dwi'n meddwl, yn enwedig dros y flwyddyn diwetha, yw cysylltiad cryf rhwng lles ein cymunedau ni, a mynediad at gwasanaethau a cyflogaeth a cyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg yn lleol, ac yn sicr wrth edrych i'r dyfodol, mae gyda ni rôl allweddol i sicrhau bod y cyfleoedd yna ar gael ar draws ein cymunedau ni i bobl o bob oedran. A heddi yn clywed am rhaglen waith newydd y Llywodraeth a hefyd eu hymateb nhw i'r arolwg a fi gyda mudiadau o safbwynt effaith Covid ar eu gweithgareddau nhw. Yn bendant yn cynnig cyfleoedd cyffroes i ni fel rhwydwaith o Fentro i barhau i drafod gyda'n partneriad ni a gyda'r Llywodraeth o safbwynt datblygu mwy o wasanaethau, fel bod ni yn parhau gyda'n rôl allweddol o ran cynyddu defnydd, ond hefyd yn cyfrannu at y seilwaith sy'n mynd i ddatblygu'r amodau ar gyfer y cyfleoedd yna i ddefnyddio'r Gymraeg ym mhob falle rhan o fywydau ein cymunedau ni. Felly mae hi bendant yn gyfle cyffroes i fod yn trafod y dyfodol a'n rôl ni o fewn strategaeth Cymraeg 2050. A dyn ni'n awyddus iawn i drafod hynny, nid yn unig fel rhwydwaith yn rhanbarthol ac yn genedlaethol, ond gyda'n partneriad ni a gyda'r Llywodraeth. Felly mae'n teimlo fel cyfle cyffroes ar hyn o bryd
i fod yn ymateb i rhai o'r heri yna, yn enwedig gyda phobl ifanc, lle i ni yn gweld rhai yn colli sgiliau cyfrwng Cymraeg, achos bod nhw ddim yn gweld y cysylltiad gyda'r cyfleoedd cyflogaeth yna. A yw anani yn cyfeirio'n gynharach ag Ethyn hefyd at y mentrau cymdeithasol hynny mae'r mentrau iaith wedi datblygu dros y blynyddoedd, a rheina'n allweddol o ran y cyfleoedd cyflogaeth yna, a cynnig cymaint o gyfleoedd gwirfoddoli hefyd i'n cymunedau ni. Felly, yn sicr mae'r thema yna o'r cyswllt cryf rhwng y Gymraeg, y gymuned a'r economi yn rhywbeth sy'n allweddol i'n trafodaethau ni ar hyn o bryd, ac yn edrych ymlaen i barhau gyda'r drafodaeth yna dros y misoedd i ddod. Diolch yn fawr. Wel, mae hwnna'n le da i ni dynnu'r sgwrs i ben, achos mae'n anifer o bethau dyn ni ddim wedi sôn llawer amdani nhw. Nes di gyfeirio at cyfyngiadau Covid, mae hynna wedi gwneud yn gwaith ni gyd yn fwy anodd, ond doedden ni'n eisiau sôn gormod am Covid, a doedden ni ddim yn chwaith eisiau sôn am Brexit a'r Euros, ond mae'r cyswllt rhwng dyfodol yr iaith a gwaith a swyddi yn sicr o fod yn hollol ganolog. A dwi'n gwybod bod sawl un o'r mentrau iaith, gan ddechrau gyda Cwm Gwendraeth ac wrth gwrs Menter Môn, yn gwneud llawer iawn o waith da fan hyn, achos mae'r cyswllt yna yn un cwbl allweddol. Os na fedrwn ni gadw yn pobl ifanc yma mewn gwaith ac mewn swyddi da yn yr ardaloedd Cymraeg, ac wrth gwrs i fynd â'r Gymraeg i'r gweithle yn yr ardaloedd sydd wedi bod yn ddi-Gymraeg, hynny yw, mae hwnna'n yn her aruthrol i ni. Yr unig beth na i ddeud i orffen ydy gofyn i bob un ohonoch chi, sgynnoch chi rhywbeth arall ydych chi am ei chwanegu? Un beth, Dafydd, ni'n credu, pan sefydlwyd Menter Cwm Gwendraeth, roedd effaith yr diwydiant glo wedi cael ei gau gan Ren Thatcher nôl yn 1984. Pan geuwyd y gweithfeydd glo yna, roedd Cwm Gwendraeth wedi cael ei greithio'n fawr iawn. Ac i ni mewn cyfnod rhywbeth tebyg nawr ar ôl Covid. Mae'r gymunedau wedi cael lawr i gyd yn ystod cyfnod Covid. Dyna beth ddigwyddodd nôl ar ddiwedd yr 80au. A dyna beth oedd y weledigaeth oedd gan D.H. Davies a'r 4 arall, oedd i adfywio'r cwm. A dyna beth ddigwyddodd drwy y fenter. A dyna'n cyfle ni, wy'n credu hefyd, yw symud ymlaen drwy adfywio Cymru da'r Gymraeg a rhoi perchnogaeth i Gymru o'r Gymraeg ac i bawb i chofleidio ddi. A mae yna hen gwpled sydd yn dod i'n feddwl i drwy'r amser a wedi defnyddio ddi droion. Un iaith gael byw ar gliw gwlad, trysorer trwy ei siarad. Ac wy'n credu bod hwnna yn bwysig. Wel, hwnna le gwych i orffen. Rwy'n arall eisiau dweud rhywbeth? Diolch yn fawr i chi gyd. Diolch. Am eich cyfraniad, ac a pob dymuniad da i bob menter iaith am yr 30 mlynedd nesaf, a welwn chi yn y parti ar 2050. Ond diolch i chi gyd am eich gwaith ac am eich cyfraniad heno. Diolch, Dafydd. Diolch yn fawr iawn. Diolch, Dafydd. Diolch pawb.